Jangan gitu dong, Pak. Orang diselodok begini. Tunggu ya. Ya. Tunggu ya sayang. Ya. Tunggu ya sayang. Ya. Tunggu ya sayang. Ya. Sayur, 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 sayur asam, sayur lodeh campur petai. Hah? What? Mat? Jangan belagu lu ya. Ini anak si Eti kenapa dia jadi begini, lu kesurupan anak Eti? Mata, jangan baru jempol ya mata. Maafin Mat, maafin hamba Mat. Hamba nggak ngerti Mat, nggak tahu Mat. Gua tembak lu. Jangan Mat. Tuh petir 300 tuh Mat. Nggak bisa, ini dendanya nih. Malu ada nggak? Ma deh. Panggil kemari ke. Ma. Apa? Ada tukang sayur nih. Iya, belanja nggak Mak? Belanja nggak? Belanja beli bumbu jengkol, Ci. Iya, nanti lihat dulu ada nggak tuh sepuluh bawa jengkol nggak? Wah, kebetulan jengkol habis. Nggak ada, Tadi. Rok. Habis? Habis. Bu, apa Ada aja, tinggal Rok? pete tuh. Pete. Heeh. Berapa duit sih, Rok, petenya? Murah 300 satunya. Si Mamat itu tinggal berapa? Tinggal 5. Apaan? Mamat Enggak. 1 tinggal Oh, 7. ikan, hitung ikan, aja. ikan, ikan. Ikan nggak ada, Mat. Jangan tempe, Mak, jangan. Hah? Jangan tempe sama tahu. Oh. Itu, Bosan. ini sayur bayam dah nih. Lu nggak bawa ikan? Enggak. Lu bawanya sayuran aja sih kayak marmut tuh dibikin jadinya. Berarti daripada hidup sendiri, masak sendiri, mendingan sama yang sebelah tuh. Sebelah mana? Akhirnya dia senang sama Bu Eti. Soal Bu Eti ini orangnya subur. Dia kan punya anak. Dia sih, gue juga demen sama dia sih, Rok. Kalau dia mau. Yang benar. Cuman hati-hati. Kadang-kadang dia ngatain gini. Gue juga mau Rok sama dia, Rok. Orangnya cerewet. Hatinya. Apaan, bapak tuh ngomel, ngomel. Apalagi si Mamat. Apa tuh? Dia bilang gini. Bilang apa? Kadang-kadang suka ngodok kantong pamir katanya. Bilang begitu? Iya. Gua Apa sih, Ti? Belanja keuangan mulu lu. Si Puro tuh bilang tuh. Nih, nih, Kenapa? nih. Itu. Tuh. Gua ngatain gendut, ngatain anak ondel-ondel. Oh, lu ngatain anak gua lu. Enggak, sumpah sungguh Lu jangan enggak. sembarangan lu, cakep banget emang. Enggak, bukan saya. Tua belangkang nggak mikirin lagi lu ngatain orang lu. Siapa, siapa, siapa? Gua biar gua susah, gua numpang makan sama lu, tau nggak? Sumpah, sumpah saya. Kata dia. Kata siapa? Kata Pak Amir. Rumah kita, duda. Oh, bukan kuronya ngatain. Bukan. Oh, maafin gua, Rok. Daripada hidup sendirian. Nah, dia kan pengen punya keturunan. Saya tahu, Punya tapi anak. dia yang enak begitu sama gue. Gue kagak mau, amit-amit gue mau sama dia. Bilangin sama dia ya, gue nggak kegilaan sama dia dasar gendut. Begitu bilangin. Begini aja. Ini si Eti katanya gendut, dia ngatain. Dikatain Iya, dikatain ondel-ondel, gendut. katanya dikatain Anak ondel-ondel. Sembarangan lu, Mir. Ini ngomong-ngomong mau belanja apa mau bikin Kira lu orang? cakep banget ngatain anak gua. Biar gua di sini deket lu, Mir. Belum tentu gua minta sama lu. Masih yang kuat Kayak lu ngambil, cakep Bon. banget, lu Jangan kaya kenceng, juga, lu kaya pantat Pok. hilang lu, sayang. Cile sampurna. Cile sampurna. Iya. Sampurnanya tuh apa? Sampurna ininya. Oh, pagarnya nggak ada. Pagarnya. Dulu emang Pak Tile nggak sampurna kan, dari dulu juga sampurna. Sampurna dulu. Heeh. Sama aja. Jalan-jalan ayo. Lajan, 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 lajan. Lajan aja apa sih? Jalan-jalan. Oh, jalan-jalan. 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 Biasa. Malu ah. Hah? Oh, Lelaki sekarang malu, perempuan enggak? Malu ah. ya malu-malu. Jangan gitu dong, Pak. Orang diselodok begini. Tunggu ya. Ya. Tunggu ya, sayang. Ya. Tunggu ya, sayang. Ya. Tunggu ya, sayang. Ya. Tumben baik bertangis sejak bujak bertumben, udah bagi pisang. Gara-gara tilek lo jadi gatel lo. Iya. Bukan yang bawain situ, Amir. Bawain siapa? Bawain Itu orang. udah dikasih. Masa cuma satu dicomotinnya? Oh. Masih dua. Oh. Tanjal gigi lo sekalian deh. Oh, ini bulan udah. Banyak amat. Biarin, simpen. Simpen. Dah, yang ini taruh aja sini. Ya. Asa pengen deket ini ah. Masih ganjen aja. Amir ambil kodok dong. Apa? Kodok. Kodok apa? Ini motret. Kodak. Ini rahasia loh, rahasia. Nggak tahu, ada perlu kali. Perlu apaan sih? Katanya si Mamat kalau jadi anak balon pantes. Si Mamat kali aja. Maafin kan, maafin, maafin. Ada apa sih manggil-manggil? Ini manggil-manggil. Hah? Silakan, silakan. Silakan, Apa silakan. terkejut deh? Kalau saya tahu begitu tadi saya nyewa kodok. Kodak. Iya yang mesti dipotret. Apa sih? Nyirin, ambilin minum. Mau minum apa? Susu, kopi, coklat. Bu Eti tinggal bilang aja mau minta apa? Apa kopi, kopi manis, kopi pahit, teh manis, teh pahit, rujak asem, lisong. Emang gua apa pakai ancak segala? Apa maunya? Apa maunya, Bu? Air putih aja deh. Air putih. Coba kalau air putih kita nggak curiga gitu minumnya. Ibu Eti nggak sangka orangnya kagak bangga air putih. Aduh. Air putih semuanya. Ada apa sih manggil-manggil? Sampai terkejut deh tuh tangan sampai gemeter panas dingin. Ketika kita mau ngomong juga deg-degan gitu. Soal apa sih? Ini nyampe juga kita takut. Apa sih? Tapi Bu Eti nggak marah kan? Wah enggak. Ini soal apa? Wow! Juragan kaget ya. Emang sengaja saya kagetin kan supaya juragan rasanya lebih meriah gitu. Ibu Eti yang ini, juragan yang ini. Gitu. Yang ini yang kuning-kuning. Dirin, itu perasaan baju gua ada yang belum diteriska, tolong teriska. Baju? Oke. Ya. Ibu Eti kali ada perlu ada yang mau diteriska? Enggak. Soal apa sih bilang aja dia nggak usah malu-malu. Soalnya amanat kita nggak sampein hianat gitu. Dari siapa dari di situ mau ngomong deh biar saya dengerin. Soal cinta. Soal cinta, cinta. Bener soal cinta, cinta. Emang udah lama sih. Kenapa? Wah, di dalam aja kan kalau gitu mah. Bakalan tuh jadi bujang gue. Bu Eti, Nyonya, ke dalam aja dah ngobrolnya dah. Kalau ngobrol dulu nanti bocah pada tahu. Rin, ini soal cinta, soal cinta. Soal cinta. Dulu gue minum, gue deg-degan jadinya. Karena saya nggak sangka juragan bakalan kepala botak tinggal di sini bakalan nih. Heh. Ini itu siapa namanya tadi yang tamu saya tuh. Kan lu kan, mari kan. Tamu. Siapa ya? Itu. Tamu yang mana tuh? Itu mah kelartaannya Pak Tile. Oh, Pak Tile kenapa dia? Dia mau sama Ponori, sama ibu di situ. Oh, begitu. Jadi Pak Tile mau sama mak saya? Iya kan mak situ udah lama jadi janda daripada buluk. Emang kenapa ngurusin rumah tangga orang? Mau buluk kayak mau apa kayak itu urusan saya sendiri. Kok tadi baik sekarang marah-marah? Ya abisannya saya pikir soal apa, soal kita tadinya saya sangka sih. Nggak taunya soal emak. Ya, tapi ada syaratnya dia mau. Dia orang kaya pasti senang deh Bu Eti. Kaya? Baru habis jual tanah duitnya 10 miliar. Aduh. Dia bilang mau bayarin duitnya 1 miliar. 1 miliar? Pasti Bu Eti pindah dari rumah sini, beli rumah baru. Dia mau sama emak saya? Cuman persyaratnya satu. Apa tuh? Dia kalau mau sama emaknya, dia juga mau sama anaknya. Maksudnya dia sayang sama anaknya. Oh iya dong. Ada penjajakan gitu. Kalau cari bapak yang mesti begitu, sayang mama ya sayang sama kitanya. Dia katanya sebelum tanya emaknya mau tanya Bu Eti dulu katanya. Oh begitu. Dia mau nanya sama saya dulu? Tentang emak maksudnya. Terus orangnya kemana tuh? Katanya besok balik lagi dia. Terus, mau ketemu di pos Hansip. Hah? Di pos Hansip ngomongnya? Enggak salah tuh. Iya kan. Maksudnya dua aja. Oh. Kan kalau umpamanya sampai nggak jadi kan malu. Tapi jadiin dia mendingan deh. Enggak gini dulu, lihat jamnya dong. Kalau lagi si Tongkar nggak ada di situ. Oh, Tongkar sama Pak RT udah saya hilangin, disembunyiin. Oh, Heeh. iya deh kalau begitu besok. Iya. Besok, oh jam di kantor kelurahan deh, nggak ada Pokoknya kan tadi dari situ udah ya. kodein dia sama si Mirin deh. Iya deh, mau deh. Pokoknya gigi nggak ada, yang budak kagak ada. Mau deh, mau. Mau, eh. Pokoknya hansip yang begigi nggak ada. Ya. Pinter ya kayak gitu ya. Iya, Jadi seneng ngedengernya. Bukan kan kita namanya bagi-bagi kesenangan. Iya dong. Ya, kita semua jadi orang kaya. Sudah lah. Ya!